Salmo Kapitulo 27. Ni Jehovah iso ti silaw ken salakan ko, asinno ti kabuteng ko. Ni Jehovah iso ti bileg ti biag ko, siya sinno ti pagbuteng akto. Idi adagiti managdakdakes dinarup tapno lamuten dati lasag ko. Uray lang dagiti kasupadi ken kabusor ko na itibkol ket natwangda. Uray sa nga buyutan ti agpakarso abumusor kanyak, ti pusok dinto agbuteng. Uray no gubat ti maisango kanyak, nupay kasta si tatalekak to laeng. Maysa abanag ti dinawat ko ken Jehovah. Isu abiru kak to ti panagtaeng ko kuma iti balay ni Jehovah. Iti dagop dagiti al-aldaw ti biag ko. Tapno agbuy-buya at iti sayaat ni Jehovah, ken imutektekak iti uneg ti templo na. Ta iti aldaw ti panagrigat, ganakto asililimed, iti salinong na, iti abong iti tabernakulo na, ilemeng nakto, isalpanakto, iti tapaw, iti maysa abato. Kit ita ti ulok, may talunto iti ngatwen dagiti kabusor ko asilalawlaw kanyak. Ket idatong konto iti tabernakulo na dagiti datdaton ti ragsak. Agkanta akto wen agkanta akto ni Jehovah kadagiti panangidaydayaw. Tinggem o Jehovah, noom kisak iti timek ko kaasyan nakmet ket sungbatan nak. Idi kinunam sa polenyo ti rupak to'y pusok kinunanaking ka tarupam o Jehovah sa pulet to. Di ka ilinged tarupam kanyak, di ka pagtalawen akapungtot to'y adipen mo. Sikan titulong ko, dinak ibeleng, dinak met baybayan o Diyos ti panakaisalakan ko. No da amaken ina baybayan dak ningad Jehovah pidutan nakto. Isurom kanyak ti dalan mo o Jehovah, ket iturong nak itinabatad adana, gapo kadagiti kabusor ko. Dinak iyawat itinakam dagiti kasupadik, dagiti natiri asaksaksi timakderda abumusor kanyak, ket dagita isangaw da ti kinadawel. Nagtalipungawak kuma, nodyak kuma namati, amakitak ti kinaimbag ni Jehovah. Iti daga dagiti sibibiyag. Paturay mo ni Jehovah, bumilig ka, ket tumured kuma tapusom, wen paturay mo ni Jehovah.